Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ati-ati dohok pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Shalom manginang, selamat pagi. Happy Sunday, selamat Advent keempat. Manginang kita sudah sampai di perayaan Advent yang terakhir dan tetaplah mengerade menyambut kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus. Tetap dalam doa pengharapan dan kasih yang daripada Tuhan. Amanginang tabi mardongan tangyang. Tu keluarga si solhot ale-ale perhalado huria di dia pehitan waing maringanan marhuta marhuria. Jala di minggu bolon sadarion. Totong mata tangihon hatan itu hatta tu hita. Jesaya 10 ayat sada saha tu ayat pitu. Hehe maho marsinodang maho. Ay naroma panodangmu jala hamuleon ni Jehovah besar di atasmu. Ay idama. Hahulo mo do makukupi tanoon. Jala hagula pon akka bangso. Alay na besar nema Jehovah di atasmu. Jala marsinodang hamuleon na di atasmu. Jadi dapotonon ni akka bangso parbigu mapanodangmu dohot akka raja. Madapoton sinodang naung besar diho. Patonggor matam mamereng humaliang. Luhut mana sida marongoman ro madapotoko. Akka anakmu ro sian na daw. Dohot akka burum abingon na. Ia dung diidaho na sida marroan. Si harma panailim. Jala hisa jala lubang roham hilalomo. Ay turum matuho hamoraon ni laut dohot hinago niya kaparbigu ro tuho. Tutupon niya kaparduan ni utoma tanom. Akahoda parhuli sian midian dohot epa. Salhut na sida ro sian seba. Mangusung sere dohot daupa. Jala akka puji-pujian ni Jehovah barita honon na sida. Saluhut dorbia sian kedar marpungu tuho. Akka biru-biru tunggal sian nabayot mangoloy ho. Manaik na sida tulang gatakku bahen pilihan lomo ni roha. Jala marmulia bahenokku joro ni hamuliauku. Demikian firman Tuhan. Namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Di minggu Advent na paupatonon. Disungguli hata ni Tuhat tahita. Taringot tuharoro ni Jesus Kristus si paluhay. Ido natahalason. Jala ido natahaporsyay. Nungaroy bana tu portibion. Jala naing Roma ibana museh tu portibion. Mangalap akka naporsyay. Amanginang hehe jala marsinodang. Ido topik ni mingguta. Nama makulingi hita di sadok huriata sadarion. Di baheni rikok na ingat tusata. Ahado nabakit jala marsinodang amanginang. Ahado na hehe jala na marsinodangi. Lapatan na. Jesus Kristus Tuhatay. Amangin ang takas do dido dunia masih ditutupi oleh kegelapan pangalaho hahulumon. Dido nakining ay ida mahahulumon do makukupi tanoon jala hagulapon akka bangso. Kita bisa melihat bagaimana sifat dan sikap kegelapan itu masih makukupi portibion dohot akka bangso nahubaliang. Amangin ang di bahenido ubahen na didok hehe maho jala marsinodang. Maka yang dimaksud dengan bangkit dan menjadi terang ialah kehadiran kedatangan Yesus Kristus Tuhan kita yang menerangi dunia ini. Ido nata tomu-tomu sialani amanginang. Rikot do naing hanguluhonota, na didok niturpu epistel di minggu sadarion. Ay sisada urdot do evangelium do episteli. Amangin ang dungro Tuhan Yesus Kristus tu portibion manodangi hagolapon hahulomon. Manodangi akka jolma na di portibion. Jala manodangi akka naporsia di ibana. Di Rom 10 tolu ayat 12. Takas do amang disidi paingot tu hita di pasunggulhon.
Songo dia do akka pangalaho ni akka naung sinodangan ni hatiuron, naung sinodangan ni haroro ni Tuhan ta Jesus Kristus si baluay. Amangin dang pola gajang be dohonon nami. Tatinggalhon ma akka parmabuhon dohot akalan na asing. Ketika terang yang daripada Kristus menyinari kegelapan, menyinari dunia ini, maka terang itu memperlihatkan kepada kita bagaimana kita hidup, kemana arah tujuan hidup kita, dan bagaimana karakter dari orang-orang yang telah menerima terang Kristus itu. Amangin ang ido bahin na didok, bangkit dan menjadi terang. Dung roy ba na tu portibion, dipatuduhot tuhita dalas sidalanata, dipataridahot tuhita akka pangalaho hatiuron. Jala dipaingot kita laho maninggalhon akka pangalaho hagulumon hagolapon. Sialadi didok do nakining sian ayat opat sahat tu ayat pitu. Songo dia do akka jolma naung sinodangan ni hatiuron ni Kristusi. Songo dia do akka jolma akka bangso naung hehe jala marsinodang ala ni haroro ni Kristus Jesus Tuhatay. Nung atakas na kining ido amanginang tutupon ni akka parduan niunto matanom. Diayak piti duduk saluhut dor bisian kedar marpungu tuho. Akka biru-biru tunggal na sian na bayot mangoloy ho. Ketika kita bangkit dan menjadi terang, maka berkat Tuhan itu sendiri akan menghampiri kita. Sialani amanginang di minggu Advent na paupatonon, rikok ma tahanguluhon hatan itu hatta, asa lam hehe hita, lam marsinodak kita. Janganlah kiranya terang yang ada pada kita, Kristus Yesus yang kita imani itu, menjadi redup oleh karena kegelapan, oleh karena pergumulan, oleh karena tantangan yang sedang kita hadapi saat ini. Hehe jala marsinod dang mahoinang nang pedibagasan si tonon paru kilo konoai. Hehe ma todim, hehe ma semangatmu nang peak konoaing di pudumammu dang boybe manang marhua. Manotong ma sihar panailim, manotong ma lam tu ulina ekelmu. Tumpe di bagasan arsak dohot akeragam ni si taonok konohaing di pardalanan ni ngodoon. Taruli asini roha hita dia dopan ni Tuhani. Tupahan ni debata do akka jolma na porsia tu ibana jala maduma. Amanginang, sekali lagi di masa-masa Advent ini, lumubi di Advent na paupatonon. Lam hehe mahita, lam tapataridaho masodang ni Kristus na usaha tu hita, naung mian di hita. Manodangi akka dongatan na humaliang, manodangi memberi semangat bagi orang-orang yang letih lesu yang berbeban berat. Bapak Ibu saudara-saudara, hehe maho jala marsinodang maho. Aina Roma panodangmu jala hamuliau ni Jehovah besar di atasmu. Alai na besar nema Jehovah di atasmu jala marsinodang hamuliau na di atasmu. Biarlah kiranya kedatangan kehadiran Tuhan Yesus Kristus, terang yang sesungguhnya itu, membuat kita semakin bersemangat, membuat kita semakin berpengharapan, membuat iman kita semakin kokoh, pun kita menghadapi banyak rintangan, tantangan dari dalam dan dari luar. Biarlah juga kiranya terang daripada Kristus itu tetap ada di dalam keluarga kita. Amanginang, sudah hita nasa keluarga. Totong mah disodangi hatiuron na siyan Kristus. Asa boy talapati sinodang do haroro ni Tuhan Yesus Kristus di tonga-tonga ni keluarga ta. Mabuan dame, mabuan silas ni roha, dohot mabuan na keragam ni pasu-pasu na mauliutus. Amanginang, sa halinari molotungpe adong kasitonon arsa ni rohay, disodangi haroro ni Tuhan Yesus Kristus ibaho, asa totong lam mengerade diri, tetap bersiap diri menyambut kedatangan Tuhan Yesus Kristus, mempersiapkan segala sesuatunya
untuk menyambut kedatangan sang mempelai, sang pengantin itu datang menghampiri kita. Tuhan memberkati amanginang. Mertua doa kana tu mangihon hata ni debata jala nau piopsa. Diperbadiai debata si pardame mahamu gabi sundengan. Jala diramo di marohan ang pikira muna. Yeso hasurahan sa rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluai. Amen.